Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнтерӳ паркне тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене халалланӑ. Кӗҫех кунта ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ячӗпе те палӑк уҫаҫҫӗ. Шупашкар Атӑлҫири чи ӑнӑҫлӑ ҫемьесене йышӑнма хатӗрленет. Утӑ уйӑхӗн ҫиччӗмӗш саккӑрмӗшӗнче иртекен тупӑшӑва 139 ҫын хутшӑнмалла. Энергетика тата шывпа тивӗҫтерес тытӑмсенчи инвестици программисем мӗнле пурнӑҫланнине ҫирӗпрех тӗрӗслемелле. Пӗрлехи информаци кунӗнче киберхӑрушсӑрлӑхӗ тавра калаҫмалла. Ҫак тата ытти хушӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев право йӗркипе тивӗҫтерессипе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗн ларӑвӗнче пачӗ. Электричествӑпа тата ҫыхӑнупа тивӗҫтерекен Чӑваш Енри пӗрлешӳсен инвестици программисене укҫа уйӑрассине виҫӗ хут ытларах ӳстернӗ. Пӗтӗмӗшле илсен вӗсем энерготытӑма юсас, ҫӗнетес тата ытти хуҫалӑх ӗҫӗсене пурнӑҫлассине пырса тивеҫҫӗ. 2025-мӗш ҫулччен пирӗн 15 проекта кун ҫути кӑтартмалла, терӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Ларура сӳтсе явнӑ тепӗр ыйту ултавҫӑсемпе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки 5 уйӑхра хутшӑнусӑр мелпе юнашар тӑмасӑрах вӑрланӑ тӗслӗхсен шучӗ 1754-па танлашнӑ. Ку иртнӗ тапхӑртипе танлаштарсан 27 процент нумайрах. Ҫакӑ пӗтӗмӗшле 334 миллион тенкӗлӗх шар кӑтартнӑ. Кунсеренех ҫынсен карттисенчен укҫа-тенкӗ вӑрлаҫҫӗ. Ҫакнашкал инкексен шутне чакарас тӗллевпе Пӗрлехи информаци кунӗнче финанс тытӑмӗнчи преступленисем ҫинчен калаҫмаллине, экспертсене хатӗрлемеллине, материалсене социаллӑ тетелсенче сармаллине палӑртрӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Каҫал тӑрӑхӗнче пулчӗ. Унта вӑл наци программисемпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланакан проектсемпе паллашрӗ. Строительство енӗпе ӗҫсем лайӑх пынине палӑртрӗ Олег Алексеевич. Сывлӑх сыхлавӗ, культура, коммуналлӑ хуҫалӑх, культура, ҫул-йӗр тытӑмӗнчи объектсем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Кӗҫӗн Ҫӗрпӳел вӑтам шкулӗнче ГТО нормисене памалли ҫӗнӗ лапам уҫӑлчӗ. Ӑна «Спорт пурнӑҫ йӗрки» федераци проекчӗпе, «Демографи» наци проекчӗпе усӑ курса пурнӑҫланӑ. Унтан вӗсем Кӗтне ача-пӑчапа ҫамрӑксен спорт шкулне ҫул тытрӗҫ. Тӑманлӑ Выҫли тата Ҫӗнӗ Мӑрат командисем туслӑх матчне ирттерчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2030-мӗш ҫулччен ҫӗршывра пурӑнакансен 70 проценчӗ спортпа туслӑ пулмалла тесе тӗллев лартнӑ. Каҫалсем спорта юратаҫҫӗ. Вӗсен ҫак кӑтарту 52 процента яхӑн. Хальхи вӑхӑтра Комсомольски тӑрӑхӗнчи ҫӗр спорт учрежденийӗ ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Комсомольски тӑрӑхӗнче пурӑнакансен ытти ҫитӗнӗвӗ ҫинчен эрне кӑларӑмра тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Вӑл эрнекун 19 сехетре эфира тухать. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланнӑранпах Чӑваш Енрен кайнӑ салтаксем харсӑрлӑхпа палӑраҫҫӗ. 150 ытла салтак тӗрлӗ наградӑна тивӗҫнӗ. Икӗ Раҫҫей Геройӗ паттӑрлӑх орденне 130 салтака панӑ. Ыттисен хӑюллӑхшӑн медаль. Шел пулин те, пуҫне хунисем те пур. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем пурте паттӑр. Вӗсем яланах асра. Ҫитӗнекен ӑрушӑн тӗслӗх ҫапла палӑртрӗҫ Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗ мемориаллӑ комплексра пухӑннисем. Ҫар мухтавӗн монуменчӗ ҫывӑхӗнче ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене халалласа палӑк пулмалла. Кунта ҫакна валли чул хурса хӑварчӗҫ. Ҫӗнтерӳ паркне Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене халалланӑ. Кӗҫех кунта ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ячӗпе те палӑк пулмалла. Ҫак вӑхӑта, ҫав ҫапӑҫу вырӑнӗсене, унта хутшӑнакансене аса илтерекен вырӑн пулӗ вӑл. Чӑвашсем Тӑван ҫӗршыва тӗрлӗ вӑхӑтра тивӗҫлӗ хӳтӗленӗ. Халӗ те вӗсем паттӑрсем. Паллах, пуҫ хунисене хисеп тумасӑр та иртмерӗҫ. Пухӑннисем пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Палӑка кӗске вӑхӑтра туса пӗтермелле. Ку енпе архитектурӑпа художество конкурсӗ пулӗ. Салтакӑн паттӑрлӑхӗпе хӑюлӑхне кӑтартакан, ҫӗршыва хӳтӗлекен ентешсене аса илтерекен паллӑ пулмалла, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Конкурс пирки пӗлтерсен 90 кун ӗҫсене йышӑнаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн ҫӗнтерӳҫӗ ӗҫӗ кӗске вӑхӑтра ҫак вырӑнта пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Теков, Павел Иритков. Раҫҫей Федерацийӗн Строительство министерстви 31 ҫул каялла ӑшӑпа тивӗҫтерекен коммуналлӑ сетьсене упрас йӗркене ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн ӑшӑ пӑрӑхӗсене ҫул айккинчен 3 метр шаларах вырнаҫтармалла. Ку упранакан лаптӑк шутланать. Документпа килӗшӳллӗн унта нимӗнле строительство ӗҫӗсем ирттерме юрамасть. Капмар йывӑҫсем лартни те саккуна пӑсни шутланать. Республикӑна ӑшӑпа тивӗҫтерекен Т плюс пӗрлешӳ ку лару-тӑрӑва тимлесех тӑрать. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Шупашкарти Тукташ урамӗнчи 5-мӗш ҫурт ҫывӑхӗнче склад проезчӗпе иртекен ӑшӑ пӑрӑхӗсене ҫирӗплетнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн вырнаҫтарнӑ. Вӗсен таврашӗнче ҫитменлӗхсем ҫук. Ку тӑрӑхсенче саккуна ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Ӑшӑ сечӗсен ҫывӑхӗнче автомобильсене бензинпа, газпа тивӗҫтерекен станцисем пулмалла мар. Ҫавӑн пекех машинӑсем лартсан спорт лапамӗсем, пахчасем, гаражсем, общество транспорчӗ чарӑнакан вырӑн пулсан вӗсене илсе пӑрахтараҫҫӗ. Сыхламалли лаптӑкра ҫӳп-ҫап пӑрахма, каяшсем тӑкма, ҫунтарма юрамасть. Республикӑна ӑшӑпа тивӗҫтерекен Т плюс пӗрлешӗвӗн ӗҫченӗсем кунти лару-тӑрупа кӑмӑллӑ. Ытти муниципалитетшӑн тӗслӗх вырӑнӗнче. Вӑл ӑшӑ парассипе шанчӑклӑх пултӑр тесе ҫав конструкцисене ан ванччӑр тесе, вӗсене тытса тӑма меллӗрех пултӑр тесе и ҫынсем валли, и выльӑх-чӗрлӗх килте тытаканнисем валли хӑрушсӑрлӑх пирки. Потому что если трубе шӑтрӑ пулсассӑн вӗри шыв ҫияла тухма пултарать. И ҫынсем вӗри шывпала пиҫсе кайма пултараҫ. Ҫав вӑхӑтрах Ҫӗнӗ Шупашкарти Симӗс бульварта ҫитменлӗхсем пурах. Вӗсене коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансен Т плюс пӗрлешӗвӗн предписанипе ӗҫлеме тивет. Ӑшӑ сечӗсен лаптӑкне ача-пӑча лапамӗн пӗр пайӗ лекет. Енчен те ҫавӑн пек нарушенисем тупрӑмӑр пулсан, упранмалли зонӑра ҫавӑн пек йывӑҫсем или строительство темскер япалисем пур пулсан эпир малтан, конечно, администраци, хула администрацийӗсене пӗлтеретпӗр. Кайран унта уже вӗсемпеле пӗрле ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Тухса, вырӑнне тухса актсем составлять тӑватпӑр, унта фотографисем тӑватпӑр. Кайран вара ҫав хуҫисемпеле малалла ӗҫлетпӗр. Енчен те усемпе те ӗҫ тухмарӗ пулсан вара уже малалла законодательный енӗпе ӗҫле пуҫлатпӑр. Пирӗн предприяти балансӗнче почти 1000 километр ҫавӑн пек ӑшӑ паракан трубасем, вӗсене пӑхса тӑратпӑр. Республикӑна ӑшӑпа тивӗҫтерекен Т плюс пӗрлешӳ ку лару-тӑрӑва тимлесех тӑрать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Павел Иритков, Игорь Зверев. Мускаври пӗтӗм чӑваш Акатуйӗ пысӑк шайра иртмелле. Унта республика ҫыннисемсӗр пуҫне тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан йӑхташсем, республикӑн ӗҫлӗ партнерӗсем, хӑнисем хутшӑнаҫҫӗ. Хатӗрленӳ тапхӑрӗ хӗрӳ пырать. Йӗркелӳҫӗсем тӗрлӗ ыйтӑва пресс-конференцире пӑхса тухрӗҫ. Акатуй – халӑхӑмӑрӑн чи сумлӑ уявӗсенчен пӗри. Вӑл ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленнине палӑртать. Ҫак уява пирӗн ҫӗршывӑн тӗп хулинче тахҫантанпах паллӑ тӑваҫҫӗ. Унта чӑваш халӑхӗн хӑйне евӗрлӗхӗпе тараватлӑхӗнчен хавхаланса тӗлӗнме пулать. Уяв программи наци культурипе, йӑли-йӗркипе, искусствипе, наци кухнипе, спортпа, Чӑваш Ен ал ӑстисен тӗлӗнмелле ӗҫӗсемпе паллаштарать. Пирӗншӗн чи сумлӑ хӑна – халӑх. Терӗ тӗл пулура Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсем тата архив ӗҫӗн министрӗ Светлана Каликова. Июлӗн пӗрремӗшӗнче эпир Акатуй ирттеретпӗр Мускавра. Кӑҫал ирттерме Сокольники паркне уйӑрса илтӗмӗр. Ахальтен мар кану кунӗсенче унта 50 пине яхӑн ҫын ҫитет. Ҫемьесем килеҫҫӗ ачисемпе, аслӑ ҫынсем те. Вӗсене чӑваш чӗлхипе илӗртме, чӑваш кӗввипе, чӑваш ташшипе илӗртме эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ лапамсем хатӗрленӗ. Пӗтӗм хамӑрӑн патне пыракан хӑнасемпе, тӗрлӗ регионсенчен килнӗ чӑвашсемпе алӑран тытӑнса эпир картана тӑрӑпӑр Акатуй йӑлипе. Шанса тӑратпӑр, Сокольника паркӗ янраса тӑрӗ ҫак чӑваш Акатуй ирттернӗ кунра. Акатуя ниме мелӗпе йӗркелеҫҫӗ. Апла пулсассӑн вӑл ҫӳллӗ шайра иртесси куҫ кӗрет. Чӑваш халӑхӗ пӗрлӗхре вӑй пулнине аван туять. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Борис Андреев. Ҫемье. Юратупа шанчӑклӑх уявне халалласа кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн 7-мӗш, 8-мӗшӗсенче Шупашкар Атӑлҫи тӑрӑхӗнчен килекен ӑмӑртуҫӑсене чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурса йышӑнать. Чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурса 3 тата ытларах ҫул ҫитмен ачасене ӳстерекен ҫемьесем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех усрава илнӗ пепкеллӗ ҫемьесен те пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче хӑйсене тӗрӗслеме май пур. Конкурс программи тӑватӑ тапхӑртан тӑрать. Тупӑшӑва хутшӑнакансен кӑсӑклӑ хӑйсем ҫинчен паллаштармалла, пултарулӑхпа палӑрмалла, Культурӑпа таврапӗлӳ конкурсӗнче хӑйсене тӗрӗслемелле, конкурсҫӑсем пурӑнакан регион ҫинчен каласа памалла, пӗр-пӗрне ҫемье телейӗ, воспитанири вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштармалла. Тӑрӑхсенче хӑйсен ҫӗнтерӳҫисене палӑртнӑ ӗнтӗ, тупӑшӑва. Тупӑшӑва 139 ҫын хутшӑнмалла. 14 ҫемье Атӑлҫири чи ӑнӑҫлӑ ҫемье пулнине кӑтартӗҫ. Чӑваш Республикин чысне Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Урхас Кушкӑ ялӗнче пурӑнакан Никитинсен Чучаковсен ҫемйи хӳтӗлет. Роман Владимировичпа Валерия Владимировна тӑватӑ ачана вӗрентсе, ӗҫе хӑнӑхтарса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫул ҫитменнисенчен пӗри ҫеҫ хӑйсен, ыттисене опекӑна илнӗ. Кунӗпех ача сасси, вӗсене тимлесе тӑни ывӑнтармасть. Тепӗр майлӑ, малалла пурӑнмалли кӑмӑла хӑпартать, тет мӑшӑр. Нумай ача ашшӗ пулмашкӑн мана йывӑр мар. Потому что манӑн мӑшӑр пур, вот юратнӑ мӑшӑр, поддержка пурри питӗ, питӗ аван, питӗ лайӑх. Нумай ача ашшӗ пулма, наоборот, питӗ весело, питӗ лайӑх. То есть эп ӗҫе каяп, ӗҫре хамӑн ӗҫсе туса килеп, унта ман урӑхла атмосфера. Кунта киле килетӗн те, кашни ача хӑйне май. Килен те ӗҫ пирки сан веҫех манса каятӑн эсӗ. Эс полностью вӗсем ӑшне путатӑн та, хӗрачисем хӑйне май вӗсем ыйтаҫ, калаҫаҫ, папа где был, как был, что был. Калаҫатӑн вӗсемпе яланах, пӗтӗмпех обсуждать тӑвансем. Пӗр чарӑнми калаҫаҫҫӗ те калаҫаҫҫӗ. Паллах, ҫемьери юрату та вӑй-хӑват парса тӑрать. Хӗрарӑма кирлӗ чи пӗрремӗш юрату. Юрату пулсассӑн пӗтӗмпех пулать. Ачасене пӑхса тӑрсассӑн, ачасем вӗсем амӑшӗн мӗнле настроени пулсассӑн, мӗнле лайӑх настроени пулсассӑн, вӗсен настроени те пирӗнни пекех пулать. Вӗсем пӗтӗмпех пире пӑхаҫҫӗ. Эпир мӗнле вӗсем патне мӗнле эпир вӗсене пӑхатпӑр, вӗсем шӑп ҫавӑн пекех. Пирӗн настроени пур-тӑк, вӗсем настроени пур. Эпир юрлатпӑр-тӑк, вӗсем те юрлаҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн 7-мӗшӗнче 9 сехет ҫурра конкурса хутшӑнакансем тупӑшма пуҫлаҫҫӗ. Тепӗр кун вара Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче 18 сехетре ҫӗнтерӳҫӗ кам пулнине палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Атӑлҫири ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурсӑн регион шайӗнчи тупӑшӑвӗнче ҫӗнтернӗ ҫемьепе Алина Сусметова интервью та ҫыртарнӑ. Чӑвашла хыпарсем хыҫҫӑнах Никитинсем Чучаковсем ҫураҫуллӑ та килӗшӳллӗ ҫемье пултӑр тесен Мӗн тумалли ҫинчен, ачасене мӗншӗн хӳтлӗхе илни тата ытти пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Пирӗнпех пулӑр. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.